Тазды доллары Россияга арас кабаннах экономический санкциялары келдирдилер. Бу биһиги күннәге туптар аспытыгыр өлбүтүгөр малбытыгыр салбытыгыр икенне олох бутур жак бутур кайдак жайылах болугай. Сөнөр дәне кайдак контролланары. Онна билен тур бу кехне баратын долгутары итилерге чөпчү хоруйу билеген оттан этер кылыбаты боло. Олар әри биһиги иннеки түбүтүр кайдак жаһнык так бутуй, кайдак быгылактык биһиги бу ырахаттары тулуен олор так бутуй ол тоһунан Sübeli Hikmet, onun kendi kuracılar bir tahakı sefirge hülöbetin sağlığı tahakı 914, 219 sürbekki 612 diyen bir hige WhatsApp bütün ömere iti üleliği durar, onun hige sanalar bütün sayı sürü yer bütün arayın. Etene studiyağın ömür bütçürden iki, otu tahakı 917, oluq tolu bakka, kıvıstı bakka eriyin, etiler gittin etin, etene ıytılar gittin emeyen bir bütün arayın arayın. O gınan barın, kendi kuracılar bir tahakı barı dağın ıttı yürekte ajanğıt, bir hige biri bütün kırtta yöremi jambu loğutun sep, teme erat ola ıytıları lar bütün ınlamak. Büyüğünü teme bit, ahının yölüğünün kaçılı, onna sınanı kontrollahın. Bu tola sanalar gittin ilesler gittir esi tügelin arabıt, onnattan bir hige büyüğünü biri bit ustata kersetiyge vaxtap tükütte tükütte tükütte. Büyüğünü elcettir bu studiyanın arabıt bağlısı. Biliyorum. Töke havulun, bağlısı da. Töke havulun. Хадере ливин берен кебистим жалгас. Билегендерин бидди бидди бүгүнгү биһиги кепсети битигер сүбө соргулдасты онуттон биһа кендери хана үлестедин быхытынан гылжытты келилер. Сыргыланыс менумна Матвеева Сахар Республикатын сыны билетикет ясуларысына комитетин берисе дәтелен сол биятчы. Максим Михайлович Прокопьев Сахар Республикатын урбаннер генге оны туризмны министр сол биятчы. Онна Андрей Михайлович Нахоткин, Илтюмен, Тесерин Сайдитыгар, онна аграрный билетик арасыз комитетин председателе. Тесерин Сайдитыгар, онна аграрный билетик арасыз комитетин председателе. Бүгүн 1 час 15 минутта усата үлелибит. Жомутур херге битигер баарын бирекка, сүбелен бирекка, кайдак быгалакты бир жаныг так бути, кайдак тук боло бути ден. Манык ыйты халгынга турар. Чөпчө хоруйсо, алгана манаттан биги күндөрү бүгүн сүбө быгытынан бирек бити. Жа ол иннинен мастан турам мен көрөчү Жон Серге ханатын истерге ыңырабын бар бутын. Сыны онна кахас тухунан тух этилактер бити, тух көрүлактер бити ол тухунан болгон көрөк. Ханнан ат сүбө. Ха, кахан алыптын. Тамам. Кахан ыктакпын да дейк. Ай. Сыны кинер дүүлек. Ата ярабыт, ха. Кахан ыкпы да дейк. Onun kamı. Tamam. Pensiyem kıpkıra. O kahanır hayır kaçım o. Kahanan da kahan pek zor. Dugu dugu lan. Mutan o sonunda burduk sahar reis. Hamı kahanı. Masar yuta. Ürdüğü adı kahanın da. Mutan hamı. O kama halıkların mühim masın. Da kahan pek. Ürdüğü ligi ne duyu? Ürdüğü ligi ne duyu? Mutan ödeye de pittir. Tamın bir miyiz de pittir. Kahanın diyen. Ancak hep bağırın diyen. Kahan pek zor. Ocağın en çok az zonu ayımaktan bırak ahanan bırak olur. Ürkü albıt da vardır ırılara sıha cihanıymın. O ürkü tısananın lahtıra diye. Birin tok polu bildi. Min tok da gen sabah alır kıyam o. Ol iPhone'a tuku hok bir olur okput. Olur bu put tanı. O koko kola hok pula olur bu türü seşeyi bolar. Takısı da vardın optimistikine göre bit. Taz doydular Rusya'ya ekonomiski sanksiye bildirdiler diye. Manakoğlu'na en hanağır kaydakça yığa bir hikide tuttar terildir. Bütün ahlı rasputun хачынар бүлгөр. Антан наоборот местный ток бебит дойдубут кен хайдет улади. Би бюджет жана улап бити. Ток элбек финансы бок булгади. Күнне анан улар жандар. Төй жана бул кайбыттыр камыттыр улу. Эттап тап дүннөр кылга. Токоро жана бул токтор улап бити. Антан токтон ардык долгуяны жана сенер дүйөгенде. Сенер дүйөгенде. Аз бөлөттүн эн, осына аз эн кахандым да эм бен. О? Зачем? Куттамакын. О? Сына үрүр эн ден кайдагы болсан, аз эн бар түгү бөлөтү. Сына эн карчы тох үрүр эн бит билдер болду. Инфляция, девальвация эн деп токурду. Тону хаяк бут тону тохтыр бул. Мен аз эн наоборот ажиотаж хаямы народна паника рата харык бут деганы. Олен онукка тох наоборот кидимен бириме хатык канады де. Ажиташкы кирем бирме кынады да. Наоборот
итак ситуация бу токсоз напряжённый. Уны се билим бару продуктыны токтан ателастах бутын өсө кугам булды деген дип. Олена нукка наоборот кирме бири характер кылды де. Кытайдар биги деккен наоборот туралар деген дип. Олен хиндир астагыны кинлерден да келген сөп химическая продукция даны мекенлерден ылык кып наоборот рынок билен токтан бары. Hangattan turan bari ya gadehan. To seti khahan korda qatan toqtillar tan oqsulaq bolok dillar ta de bu dollardan barata tutuluk taqtillar. Mana ol dollar qolori datana sana terdi. Atan atak tan ingat met. Nan ulahan oqsun albatan evitten baga hanalaq bitirdi. Barata ta tenge bolaran. Atan ben mandi kolaborativ таз да дүттен келер телефону болун таңы сабы ген хайдагы аннуга хоглор онду бетер нахана ады да хоглор макдоналдс даган атын бренд таңстар нанны бууда өлүхүй ан аннуга тын каягапын на өлүхүй бепи эн бен хоглор брендлери инре таңнаган балагда аны да аха соңа Хабан бис тахтан атын элбах магын хаптар ди. Ага, это тяжело. Я не знаю даже. Хада хай бирин даш берем. А так, то рахам бай. Даш хада холор будем бай. Россия бетн оңор холор керек ата, шундан мен көр бакында. Атын көрөм, ишей нормальный доктор балар. Мен таңга оттан уже. Ата бу Россия доктора сай доктор яхандыбын. Наоборот, Россия то Оңорор тахарар тохтара. Одо биге бары нааранараттала үтте. Запросталар пытяны. Совете, не страдай. То я думаю, всё обойдётся, кризиса не будет такого сильного. Ага, он нам банк бидек банк иди. Экономический долг билдерлери санкция Россияга таздайдылар. А биге индиктен олар бүгүн кайда жайлак болду. Айта продукта болду наскы белге тутта таңас кыргыр. Тохта. Жок сулак болду. Жок сулак болду дейин да. Эбетер биге он тоёк кемакор окуп. Ну, оқсулақ болыр болу, скорее всего. Ембер үйдері болу. Продукты түйте. Атак болу, ана Путин әтерінен тұлқты. Туғы ардық бүттеді. Оны маны будем меры принимать дейді. Вот, онтон тұққа ме. Насчет ипотеки, там что-то было у них. Тұқ берер. 30 до сентября отгулы дает. Ну, я так думаю, нағаны ұлыған кризис болу. Оғылар қоққылар, онында қайы оға дейілдер. Олен қағаматын? Мен олақ қағаматын. Апрель үлкен дейбер тақарым болу. Тазай дұлар Ресияға санкция білдерділер де. Араз, тоқ, барта тоқтан әрер. Эте, енне қолық бұлғар ғанаға қайда жайылақ болыр болуы? Наға қайы оға қадар мен әренемін үшіге ем бір тоқ қалия дейді. Долғыйман, онына паникаламан, дейқын бағарамын. Сақайынын алық тақтыр. Тенекден ән опсынан тоқтан долгыған сенер дөйден дөйе бетер асып дөйе. Санкциялардың вообще. Санкциялардың опсайны. Тіптен ағында? Аха. Потому что бұрда үрде аллағына, типа, тұқпай болуға ұярақан. Такой опасности нет, наверное. Начнем сами шевелиться. Тұн келін стаканис поларыне. Чуй, конечно, хох, оларын тұн. Барта көнүү деген үн тоорун ханнука. Мен барта кухаган эстен халык сууга деген. Барта чүй болу деген. Токта санкция болдун, те тоттар токтун бардын болгондор кайны. Мен бир шөбү. Тоор хан болайды, конечно, санкция кенттен. Бебитин урахатык бут билгени мен урахаты тугум мит урахатык бут окунан мен биремин ады. Онун хим бир наа эр боллак бут нараа үс касыл. Эрхан болара болгон тен чүй болору. Дети города Джон Сергей Ханатин Хиттибит, Каханы Канаду, Дусух, Тудины Тига, Альбатки Хиттон, Каханы Деликевит, вот это Эхиги Бегат, и ты не тоха налаха, Каханы Гиттас. Бегат Кеннерик и Хибу Хиттна. Бил Бегам, это Ахамматам. Олган Баран, Сахаки Хиттин Сернатон, Кысты Рэппит, Кысты Кортопи Бут, Хапасу Пармалай. Хапасу Пар. А ты не... Хайдара Эхиха? О, Минеми Хахамматам. Неделя хсен, кюнах сенлер продукты он им бирла трогут, он улган каханы го. Эх, как это вы? Бей, мне кахамо так пут.
Ürünlerge varın ulaşıbıdı. Ne deli dağında? Ne deli dağında. Olata, eti kolubura bu oproska kıttıbıdjon etelere Bartışöge bulu eni diyen erelhana alaktır bulluğa di. Ondan olata bu bilgin ehliye diyen kıddık kahanır nazıda oğukken çöpçe tebüt tuy biter. Hem bir kahanık takbüt. Ota bu ikkine deli anlara tüger eti vopru eti bihigini dolgupat ete. Ondan bilgin de Sıyı baya kelenerler diye kanada. Onda nehirlerin de tekrar işte takka kapset takka iti bu prostar iti tekrar turan erdi. Elbenerler. Elbenerler. Onu tam bu herim bir yapıt. Ben sıyı baya. Ata hönür dehenin tuhuna kolu buraya ki yüksün kahanalları, toğa kahanalları kendileri hönür düğündü. Bitti kaydı. Ve sınanı keten korubit. Keten urut tağını keten körür etibit bu tuğuktaqqa ligine. Iyayı keten körümüt sını qayda qoy dürüyden. Dür dəbet tuğqanat qanlıq produktağa dürüyden. Ondan bulana ol iyayı urut ketir bollaq bütüne bilin künayı ketibit. Künayı ne deyilayı onu arahanay produktağını askı dağını. Qaz bildi produktağında. Aha, qaz bildi produktağın anı bulana keten körübit qaz röyünayı bar. Oruyun ay santırga nedelaga kite bu bugün emi hırttılar monitoringa qas bir dimağını baratın kereyen körüller sanatın manık beletinler onna de biha bi goskomcenga podvedensne organizatsiyalar olup da bil katta tarifne agentsiyede kinder lehettere biha informatsiya etallar ol kanitten biheketen kürün de tengden körübit sanabıt qanlık tabarga tağsaydu taqsabata duyen вот ol kurduk Bu otut barduktan keten körüjüp bilin perechimitin büyüngetin elbetinler debit bilin uje 4 dönüs tabar keten körübit onu çeş Etçe as söylettüger. As söylettüger onna spiske çübeçeyinde kurduk doktor tabadır kanı. Allahqa tuğan ol. Aha. Olata hanatenin. Bilgin könnörü manlı qalan kurdukqa eti tengden körüyü tün kıttın kurduk olunnu bitek olunnu bitek könnörütten bilgin bu Tehe bırakın ödedi diye hani bu hakkı. Sahiren ödünden bartınan orta sınıfın kardeşi ulkan manık kalban nahan hoş toytergen artika onu sever ettiyor. Kötü tütüyor uluslar bıdır naha küske o şeyjelik. Samay sınır dehne bu santral ne? Kin. Kin uluslar kaha. Jokuskayka Alrabis dehka. Вот olur bulana cayanlar emi Vasıfından kolora cikuskayı ılar bollakan ol keten körbüt otut produkta vuttan sürbe produktağa üddehen ber. Sep. O sürbe produkta brihana kaydagi. Ana brihana ya aras aras. Horkoda bir brihan, horkoda iki brihan, horkoda on brihan, horkoda sürbe brihan. Aha, onda sürbetten de takalar bağlar. Bedilen mağınlar ka. Sep, onu bollak, içi sınını bir keten körüm baramut onunla bu bir komite yapıp torgovi nadbavkalar oluktur. Sosyalni soltalak da var gidi. Sosyalni soltalak da var kas ulus ayı aras aras berişin nek spektir etnetin kola buracak uskayga onunla onüs burdukta girecek. Müspetçi beden olur. Urut uluslar olur bittere. Bu yıl bilirim ola sokundan bir ol bravo teptirilen bu hılttan emi sanı komiteyde ol berişini onna nadbavkalar oluktur bolar. Onu İti tuğunu nasıl sehlet yapıp etere hep etinne kolubra bu itikka bir kihe eter diye. Edde atılaspı sınalarından atılıktırın söpete toğu detelleri diye. İti kırcık az yöl bilgin urbaniyetler bıt hayan olur ublaktıra diye. Tekserin olur. İtinne kontrol barıqta bu ucu. To kontrol barı. Bastan turun kontrol tuğu hapastırı var buluqta. Kaçılı urbaniyetka. Beytin ıskalatları gır. Kendiler toluru kaçırılan bu atılır polkağa produkta toluru asortimena var buluqta keden körübüt hep. O onu hamı ustuga deneti hep köteliler. Bili bəğaya atılaspıt oğun koyu atılaspıt da vardır. Bu yıl atılan baranlar ol oğun koyu gəxumu yoğuyun lor 10 kilin ubu polağına bu yıl bu Rusya Respublika daha da sot tutten, pastavşik tırta homo yoğun ol 10 kiletin kıyan ılar kığa hoğ urbanya.
İntihaldan ki. Çünkü avans kurduk ki ne erkek anlatmıyordu. Onu ton hep tıktık bu hanım baharınımı bihigim bu urbanı terga atgirgen urbanı terga hep tık kömüm yaratın kuruyor tık bitti. O kurduk çepçeli bit. Yes kaçtı bihi bu fonda bıttan. Ya bilet bu kin ban Rusya bana bu yes bir kaçtı. Bırganın stavkatın ürdeden turur. Onu bu komersiyel banlar humuyor yani mi ürdettiler. Onun urut kolabur urbaniyet kanı bar bantan baran yes kaçıları bir pollağını bu baran tılahar gır bilgin ustukları kor dük bırganları ürdete. Olu yine yine ürden turan bu respublika tahamıgar bir hevi bu haydi urban haydiğin fondatın nöngü çepçeli bırganından ağı sebeter onları bırgangadılı. Mungutavuta onları bırgın stavkalağ hıllağı stavkalağ yes kaçı beri. İti bir kömüm yaratı boğuladı. Atıgırgen. İti hanlık bütçetten? Bu fonda bıt, Respublika fonda tıttan. Respublika beyazın fonda tıttan. Bütçet tıttan bir übülahın kuruldu. Açıqın o, itinli, iti fonda kömüne ol bit urbaniyetler, kayın hanın türdeti oktaklar dinde. Tam bastanın turun, hoğunluk irdebil turbat. Bastanın turun, hem bir ınırat, Respublika tası tutan atılır, bordukta hınata hem bir ürdebil tüganiga. Bir hapahan elbette ol bir beha 10 kilinin bu pola bugün ol hına humuyu hem 5 kilinin alır kahtak bula. Ol 5 kilitin açapatın tuhugar. Kini hem bir olcu 10 kilitin alırın tuhugar. Produksiyonu bize pasnes var bulukta. Hem bir polka produkta bu tüppetin tuhutta. Ola ta hapas bu pardin bolar da. Tabi lingi turgunan bu bihigi min promtorg, Rusya min promtorgar gün aksın. Min bu hapas Tüyak açılığına olurun monitörünü kitabıd. Respublika qaz biddi uluğuttan, nehelegitten danını kumuyavıd. Ol kuruyutunan tukumuyoğuyen horoq produktana, hürbe bir produktana monitörünü uğurluğud, hapastırgı. Ol ırttun kolor ete hımıt, ırttun burduk, haxır. Ete kurduk produktana kumuyoğuyen horoq ulustırgı hapastırbıd açan turallar. Hürbere kumuyoğuyen diyen turallar. Onu ketehen oralılar bunlar. Bu bilgin bilagat. Bilgin Rüspüt Hamsa Atağına hobu tabırlar. O bilgin zavuz bulutur. O zavuz bilgin boğunduğundan keleni her. O kelbetin kendine kendine hapastırın çinget yehtiyahtır. O bıgıtının tutu bu kılgaz kemgeyinlik homoyoğun kürdürüler bağlılar. Ate içi temir solundan keleni her as produksiyalar kanlara toktan kalbette cihalın bar. Onluk bar. Homoyoğun bar. Bu Rusya'ya Ürün hovalları gar, temir hovalları gar, etnik usluklar bağlılar. Aslan turun bogonlar, tibetler. Onunla kihinen bu подвижный состав. Otun паровоздар diyor. Homo yoğun tibetler. Bildiğin turun kendiler bilgin eti Rusya soğurun öttüger canı tahıyga köhürülen turallar. Onu töyden turun mod bir proyeste bir sedatele anal grup ıpıta. Российские железные дороги тойнугар он на министерство транспорта Россия транспорт министерство тегар он на то биги аз би бу күнахсын урбанит каннык богона номеринен каннык станцияга турарын данны бу биги сол иш министерствотин транспорт министерствотин нүгө күнахсын эми мониторинг эте турабыт он на токтоп булагына кан келерин билем абагалан турамыт келер күнүн Bu allara veste stansiya tekelerin kontrolü alır o. Ota barastoyduk öde tekan halıvra ete bu bebit onurun taharır te burduk put atın üneyler bitigin halıvra astar but ete hınları demin söpülladı. Humuyuğun te olucu hahar burduk bir живой товардар. Hep kendiler anday durdugar bir jagat ilanalar. Onu hınalara on tüm hürdak tutulukta. Töhe dağını bu biyağı sansı bir bitlerin tutarı. Hedi tavardar bilim andıydu ekonomik tıkır hem bir aksılın turalar genelara. Olayın onuran taharatçı zavodlar. Hakır zavodu buldu, burdu kovada buldu. Hem bir oburu dünyada en kolu ortası düdüttan en keler. Horuk bilim komplektu işitlere metas düdüttan cegilahtar. Onta halıdan hem bir kini ustukları koşsır. Onun için etimin promptor katitinin horoq tavardırga humuyoğun hınaları nemekinler üldettiler.
hem bir üdüre bitti. Çoğunluğun bilgin kolubur urbanitlerge hınını üdetmen giyen eter onu o kontrolge dağlar kılıva tabi bulaydı. Duhata hoq bulaydı. O kontrol hem bir bar. Eti gosudarsının oluqtunur sığınağı tarıpka baradır kontrol bar. Gosudarsı tüttün sep. Olihin komitet bihi komitet pütel kontrolu onurur. Ana bilin эти мораторий берилген турур плановый проверкалар кеген. Олеген боллагына эленеттен үсүү кирдегине обращение кирдегине беги уже бир беркелер бир аптадан калыбыт. Олеген эти кайыктарга ген намана үпүпүт сөнөр дәвитин билер боллакытына бияга биллеринген. Ол курдук бу кулун тутар маңна 2 күнүттен бүгүнкү күнгө 200'ден такка үсүү кирди. Bu ağayakonu kihir. Aha, ağayakonu kihir. Bu da rövillerde kırdık açıydı bu da. Büyük örgütler emir ürdebit. Aha, ol üngsüllerinden bihe onu çektörü, negin ceniktörünü dinlerden WhatsApp tağ telefon arayıbıbıd, garaj telefon. Ol onu tağ ıdalar olur. Ol onun bihe sırazı kürövüt kanlık mağahınğı, kanlık sığınağı ürdehen bari den bu perişeğine kirir de oğuktu den. Bihe kontrolluk bütün söptü den. Вот, оны була олыны перешинге бар детекне уже административне расследование орып. Бүгүнкү күнгө бенагыз административне определение өттү. Олада бенагыз урбанитар туттулар ул сурктары. Олка. Вот эти тек жүстэги, эченик сүйөл күйсүн күсүкөнөттөн тынылдырын төдүлөп. Ол сыныларын колобура беги бастан бир беркен касанагат лайн ул бүттериге. Toyların tırgovayın adbafka atıl halıvı tsenağa tuttular bollağı. Ol dokumanların kendiler biyağa ağlam bir dağtına bir verkelen kürüvüd. Biyi predelinin adbafkan oluqta hoppud, olun kendiler kaspitler de hoqtu den. Kaspit bollağıtlarına administrativne mera atırdılalır. Eti kolubura kresyanska rınıkka masırıdı ırata den eme taqıvıda de smiga. Onu çekeyin barı da olunu biyağa medyalar ıybıbıd. Onu appendiske metarda ıbıbıd. Sınatın tühar bide. Açığına köçüstek bulacağız. Köçüstek ha. Sen bir yaka kıratçı kıttı her diyetler üstü tükür hana tekbide de kündü kıratçılar bit televizörge ege eriyen kelin, onun eriyen kelin barangıt kersteter gittiger televizörgetin kırtı kıtçatın açığına bir emene tupakka eğitigetin tuta bir yakıtın. Sen tülüpönün hittakitine budan kaçıstı balaktı ki hülyeğe onunla bir yaka dağın iletişi bulacağız. Yurdun iki tutağız tağın sette. Kıratçı bit eriyen kelle iste bit etiyor ki hana. Alo. Merhaba. Bu mencaksitten Koydanak iyi davun. Dere? Haa, Andrei Mikhailovich'ten. Darova. Darova. İstevit iyi davun, bahan size bir ha. Kıraçıvit? Eski soyu sağanı bevil uluğul bürün tutan da bu diye. İyi davun, salganiz? Alo. Salganiz, iyi davun. İstebit. O onluk şey habırlanmadan devlet olurdan pıttı bir gün. Sep. Ya mahtal. Bir etin orunda kıydı. Halur endik habırlan halar tüyenge bir hige aspı tüyül bir hatta keller iyiydi. Dedi. Hamay tördü ne yeter bunda. Halura bir hige cömmut, ağa hasta cömmut iti yılını bilerler bekkece. Cing cingine tan toğu hon sultan. Halura mannalar açılır dağını. Raha bir bekip ulu. Sığına çapçaya bitin. Doğu 10 sılıktan olata 30 sılık bıha sığının ağır ödüden kalladı. Kağın anlaştı bir kitiyi sığınını döttürü döhbitirdiğine çapçapitirdiğine. Tutuğu gen var. Tuğuk ettaka zderjivaniye gen var. Sığınını tutu bir sılıkın gen. Gosudarstı hükümetinden tutuğu gen var. Kontrollahın gen var. Onun eti epitlerin kurduk bu nadbapka gen var. Ondan tüheri bar sığınıntı tüheri gen. Kanda hoğadı. Hepte. Eti 30 yıl sütü. Doğun negi, doğu degen bir hikayetten an duydu dağı ırınak setim yer ki bitti. Sodula dinle eder. Tok bar barıta dollarda onunla kendi kekemge iyi varatta. Eti bilgin barıta bu ağaya kılıhinen tötörü dönler turukak gildi deyibin. Onunla Rusya'ya heger olsaydan Dollardan onu yavarttan tutuluğa hok sığına hana tuga varıyaga, politikata varıyaga. Hepti. İnne diyen min tuz beyem savağalıyım, ayak sığına. Hangattan sığınanı bu yakıp etti. Hepti. Bilden turur onunla ulaşan
kaççılar için iyi lüte var ya. Onunla etergedilerden kıtaydı ki kayısıpı tarahtı. Birinin üstü küyüde o dinlerdi geçinlerdi. Onun iti gahın, iti niyebin, onun atatın kolubura bücretin orar uluğun sürüyorlar bu yuanına kayıqtır. Yani de sabahlan kurur bulan diye ben. Min ben minde diye min. Hani gün. Açığını. Çünkü neden etmeni de. Aha, sol kovay diye mi bakıyor yani bulu diye. Oh, kovay bir de o yuanga. Tek niye? Ta dolar gibi bakıyor yani. Dolar gibi onunla, bilgin dolar gibi onunla evrak arıyorlar onu topladı. Olayım bu sene bu otan belirli tellerdi. Onlar o burduk bu sahada bu miroğu irinakka. Tümden bara bunlarına. O sesinden bara bunlarına. Ona hep kayıtlar. Olayım bunlarına bu elbakallah öyle havalanırdı. Onunla ben mücevher takarca taş, John Sohuyuta kanı bara kim var ede. Onunla kahani diye. Zapas prok diye kahm var ede bir hikaye bir yere var. Kostüler. Pandemiye kim yer hayda havalanmıyor. Onunla. Onunla mi namara ede diye. Onlar hangi yıllar, hangi yıl Brahniklerin dinine etindik Luhan Kamsahına taksalar. Onun bilgini de John Sohoyer'a onunla kahanıra serdak yani. O gambaran itemi Rusya onunla Respublika gitar politika tuttan şöpte behenler emmi ana var namuruyağa. O gambaran etemin sanalığı körü, sanalığı sıhıyan, sanalığı kayıs kadar kördüğün onunla kömülühü ülete bilgin oluq barıta hangattan jarıstan yağa. Sığına miye oturu oluq hangattan bu oluq tunuğa. Gözdumağa nomno bilgin bu sokuan barına tiyitte miye. Sığınattan kuru kadir. Sığınana kontrollur gadi. Kontrollahın bu proğu var. İti bastıka kaddi olar. Onunla kandı kayıs kalarga tuğuk kömede onuru gadi enge emiye etiler kildiler. Ebeğen de? Aha, ki sığınanı bir Oromna же бу мандыкка атылыгы тен болбата. Мен ат бавкаты нере билен турбулак. Эти барабы булдан бу кото регионнар кере бирен туралды. Антан контролдур барабы. Ху над бавканы лок турун на контролдур барабы. Хэ? Эти булдана дойду пробицисатын урагынан 95 лактат бар эти бараб. Ол барабынан би республика 10 жыл туттаджар. Чатак отучалы ба. Tuttan nat bafkalar sosyalni soltalaq oluqtur taq bitti. Ondan sentralni regionlar konduktan ho. Nat bafka gen oluqtawatlar, sin oluqtawatlar oleni te federalni zakon bilen ularda killer erginallar. Proizvoditellar sanalargar toq manlık sana boluqta, onda manlık nat bafka niqtaqtır. Se bi hak bilen kılgas toqtolu kanetten nemek istiyden salgıq bu kündügörüşler bit bihinin te birgü bolun, onna kapsitigi toqtaqta kitten yerdir. Түрдін 2.9.9 сәтті, бейгі студиялар нөмір біт, етен ағыз 9.10.2, 2.10.9 сүрбекке 6.12-ден ватсапқы саналарғыдың сұруйың. Бейгі ағыз эфирге өлелебі күндік үрәшілер біт, оныттан бұ бүйінгі кепсетер теме бітен өсті түгіл аңын бағар қолбыс болақытын ғаны тұйыққа, ағынын өліне қатчылы онына сығынаны контроллағын ден. Бүгін бұ тазы үйділер әрсеға рас қабанына экономическай санкциялары келдерділер, онын бұ бейгі күнне олық бұтыр қайдақ жайылақ болуғай ұлтуғынан сегілі кепсетек. Бейгі көрәтші күттігір, онын ұйытыттан бұтыр мақпыдан сағылыққа, эфирге тағарды бұт етеу кейінен. Алло. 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 Дұра бой, стебет. Дұра болырын. Бұқырғызғаты Мұлайс Кремін. Дәрі етігін. Сағылана Матвей Валашы комитет бесінесін хоббей ашысығыр. Үйтаддақпын, әтеддақпын. Дәрі. Дек кетен көріп үтшіген. О комитет, оның өтбіқ келеді. О қасыз сүйінен бар ек, сүйінен мағын, сүйінен тұқ бар болла. Оның болады қадда кетен көрілер. Нұруды, нұрудың контрол дені тілінің қынада дейбен. Аны тұрын бірейін жоның өз құттамсақ болуы. Бізді болу тұқылғы үлі баттықтар ол, ол өзі кетен көрбік көті бәр. Жон құттанар. Дәребіне қолы бұра ақырттанар, ұлары оғын қайдақ бұл мағын үддетті өрісін жән үңшелдей ғай. Маны қанамды көрді қа. Онды жету ақчы үйсе, қанық бұй қат бағы атын. Бұл кетен көрір әпетім құрдық әте бі қасулу сайы кейлі ақпет сыны өлі әде бар, кені кетен көрір.
Bihi ol sene ülehetlere bu korattan baran derivnenin bartın kariyer diyem ol batak. Onunla mesletiyer uca ülehetler bağlılar, kendiler ketililer. Onun tahanan Apşeler Rossiyski Narodnoy Front diyem bar. Kendiler bulağına emeyi keten körülür. Bihi hami informasyonu ıtalılır, Moskva'a ıtalılır. Вот анын теңге үлелеге жапты. А чоно болото общественный скытты һәр булган. Общественный семья бигә кыттыгын үлелеге җырлый. Бик балыктарын, һелек депутаттары, бүген һелеккә туак үле хаммас кайда кайс кабарлар тора билләр булды. Анын яна бар диттүгәр. Мен бер Вот эти номер бар дип үтүнде онда. Ага, WhatsApp номер бар. WhatsApp номер бар, хаста не хурнаган да. Онна тарих кара агыз 900. Агыз 100, ой, 900 агы 14, 100 он агыз. Ağız 900, ağız 900 ağı 14, 110 ağız. 0105 de bağlı, 0105 ağı. Bu 100 sürbekkeye var. 100 sürbekkeye var onunla. Bir tane gireşe linye. Onu kollamak bu daha. 100 sürbekkesine vergeri de tok onunla manık bir adresatçı bir ota var. 600 knopkanın tallaqtırını bir yığa gireşe telefonu mi kadar. 100 sürbekke onunla 600 ten knopka batladık. Ne eriyen var anı yömer, oca bığana türde biten. Ага, о, то она были подтверждающие документы мне надо курт. Оли не те WhatsApp номер бербиппит. Ол она ценник тарын төгәрене таллар, чек тарын төгәрене таллар. Би була административное дело арбитр основание факты нужны. Тылынын эден бу манна ол дәвит бер дәвит те тахтырын аны баһарар гөлсәр хам була. Кандык мага һөнгә кими, кандык ипене кине адрыгар бе сур курены тыктынады. Документ моны тикен. Олеген баланы индик подтверждающий документ нак баланы билелер көтүргөн. Мэрлер көтүргөн болор. Ага, очоно кылыбы эрбитри кихи диен эрибекке кылыбы чакчы көтүргө дебит диени боллага. Оны чи перешинге кирбитер бу батак. Кандай багар? А, би перешинге кирбитер контролдуу даны. А, чөп. Бу кеники ага, бу кеники токторго же осу помидор гана түрдә дигән әлбәттә чектар келбиттере. Аны була бик контроллер кыкпы суганы. Берешеңгә хәбәр җугызга күрә дигәр кирбәдәк. Орсу дагыны помидор дисә. Аны киллерехтән дә ул. Вот, ул һәм булганы. Вот салатта киллерен дә. Хук, аны бик киллере бит, аны киллере бит хук дигән хасын оперативный штабка уняктан бит баһарны ылык тап. Аны предпринимательское сообществолар эми баллар кыттыгалар. Урут кире жыбыда ке пандемия халымыдыр. Огро тагыр фруктага келлерин онда ме контрол кылы жыппыт. Онтон булан ал урбаниттер этилер. Тох урбаниттер этилеринен ылын дептир. Беричинтен ылын контролламан эта конкуренциял бакти. Чигинен сына конкуренцияты неме улустукта. Онна ыйтыттын, онна ыйтыттендерге спрос и предложение булады. Конкуренция түмүгөр төттүрү сыны дөх так булай. Наоборот, он булак. Конкуренция бак булган а. Ахырып сыны чечке окей татыл хак так. Онну көңөл болом бардагына, бу элбетер үдәтер үдәни бана хак булай. Ары дәһен болон сөптө. Отон же бу холобра маннык хачыктаһынар ки биттере итинник ас бүтүр бир сыны түдәһене би халык бүтү хадды жыйлак булуу деген тохтук кара. Холожандын хашан бен көрүн хаддагын. Вот эти крут нара рахтана нарын кетенден көрөр булдай. Ким бүгүн маннык хууха деген эти вопрос кайын бар бак. Олон молланы билен турар ишве беленнени нада. Албахтык рутыкка уну шуди беленнени ханада же. Уна эддеттен. Беленнени ханада же ота. Бу бурача бу бурусуду эти кап. Бастыкы президент Михаил Федорович Николаев кылыбы. Тук бар хевеска хөйсе хылда ыллан де балыгыня маннык болбутугар. Ким канда бара бей? Ысылаха олымдыр гелді. Онына қолы бұра кені, бұл түргені сетер саланы қаз бейді жекерген әкелдері ден, ұлқан программаны келдерін. Қолы бұра хорық бұл пруғы ол бұға бұта бұғар бұта дейқан. Онтом олағына, жа бұл мандың бұғы майғы болуқтақ дейм ол баққа, қолы бұра екетігін че оған аға сылға ақсынеге, бұғы Илдар Хаммыт Айсен Сергеевич дәйтін ұяғынан әме. Енек тағаран тұрарды. Бұл Әкке, үкке, ұғыру тағығар, құртып үйгі бігігі маңнық тұлақтары тағымға тейі еқтәк бітті. Әлбәт еқтәк бітті. Әлбәт еқтәк бітті. Бәе бұрудық сетін әлбәті үлеті барақтатты. Стратегическе үрді алуқан ұя қылынан тұра. Ол бірі әдді оң аға сылла қылынан. Ол оның сетімден бігігі бұрудыстығыны үлтімен бірген өлі әмміт
İtini şehir sultan bu tekrar sultan tutsallah programatın olur 9 milyar dak programı bilgin 100 milyar ketti bitti. Übleyen üdütür. Bu üp kaçı bu hacı tekrar sultan burduk şehrin oran taharatçılar ge. Onda kete kahesler ge barar. Otun ol aspet ölbüt bir hekhe udamır hınlak bulun kelide. Emi üdden kelide. Hem bir öğren kelir bulaydı. Otun baçangıdılı kolubura kaydağır ete temindi. Cavatından baran bile kim tehe sığına ılırınan diye bir kurduk baran kelle. O gam baran de sığına çöpçü oluktanır ekke, yükke baçı bulucan oluktanır keme kelle diyemezsin. Açısı nasıl onu yakı itiyorsun? Kolubura ite 130 milyon körülüne diye bitti. Tehas veter. 13 milyon. 13 milyon. 13 milyon. 13 kırdık. 13 milyar. Çöpçü summa bu 13 milyar kırıldı. 12 milyar da hette 3 milyar oldu. Kolubur etini kömek alır bulaktır. Bu tıkayısı da otakar bir yıl ürün. Çeşi bilgin ekke ülke keren bebi produksiyonu tıkayı doktora takpıtına. Ol canına kontrol bar bulun hep de. Bu mantan bu summatın hürde pek gitsin. Atıcı marın eteli bitin kurduk uzdum ağa kakras onluk sakın para ek keren durar. Yemine prezvedicilerde gı. Manık sınılak boluk tahtin. Onu ki bilin deputatlar absurdaydı hicalar. Bilin ki turgunan prezvedicilerde bilin kontrol hoğuk. Tolka doğuna nere bulun sep. Ufastarın bir berkeliğe. Tabi etindik rünak tuğunan. Rünak sınılana. Ilar boluklarına batça boluk tahtin. Can atılığa herabitten. Kolubura perikupçiklar arıbıtın tıhınca kime haka tiyatılı herittiler de. Can ılar bulu. Ilar. Olayın baratorar produksiyonu. Onunla bir hok olan kaldı kolubura. Onun bollarına ekke dağın etindik. Ubahat eğer kolubura nakat yer. Atıla haçı beyata kontroldu. Kolubura rünnage beyata kontrolanın. O gambara etinde sudarstıvattan etettüger etettüge kolubura subsidiye verilir bollarına. Uruya sığınata rekomendasyon. Bir etinden spros sen bir bar bulur. Hanna var ya. Hem bir ekke yükke orota hemen portop yükke kahan bağıran bar bulur. Atan üddeter tuhanadlagı. O tuhtene tatum. Kolubraça bir tütten bilen tur bon oron taharır ki hoşugay. At batarırgar onda ki ne ol tengden bir batın sana. Attan bu atıl her ki min anaga söyüte o ki atla her bar çepçkelik bun bagır. Onu bu anaga. Hep ketan. O gambaran oron tahara için bir sene atılır. Ondan ki nitten kuhundan alan baranlar. Yaratan emeği atılır canlar emeği bağlar. Ondan oron tahara için sene atılır. O da tüyüt mehak. 5 mehak, 4 mehak, 5 mehak, kile. Bir kubşik hanatın kontrolü hanadı bulu da. Otuzinik atılır, EGA kimden gelinlerge bapat, en bir kubşik tanın atılı hoktağındı. Olur, en kentten ılın ben atı oğan söp. Hanatın kontrolü hanadı. Ota sanatın kontrolü, daha kolabra, izi epitim de, toğ, nağarıdıgar, ürdebden, kristianskar ınakkadi. Onu bula proizvedetel, sınıtı tağır atın kihi ürdeden nadbafkatın eben atıladığa. Kenitten üsü atın kihiler. O lehin bulanın nadbafka bile ebilden kayan kal, sınıtı ürden kalır. Onu ki perikup şıktanlar ürdedeler bulaqtara diye. Cegnen proizvedetelinin napremuyu atılıları bollar. O çoğuşu sını. Bilegin körüçü var dediler. Onu istenki behebit da. İstenki behekka ondan battas patakpıdına gelip temekbite koriduk. İstebit ütüyor ki hana. Alo. Draba. Draba ha. Дарабалары. Истебит. Мен булагына бу усалдан таңгарамын. Аны булай итабын. Бияка тийтте буддук сапаха бары. Оттон серия гана даганы серин не деп хи этенге бар бу пут. Аны билген булагына уна пут уна сулгыбы пар булагына уна буддук сапаха бар булагына сакыра раха коргуй бата булай дейм мен. Токуй дуу. Уна икки сапурум ите Bebe tarığı bu otta arı toga tıhınçı bu bu teyti septek sana duva diyene itabın. O bir de gana tıhınçı lağı arı bu usoldan atılama tağar atta. Onu ite kaydak kim körürdü kanyırdı. Bak buru hay. Onu itabın. Мактанабыт көрөтчү бүтүгер же ичи тустак ити нөйдөн кебек кап биги билген хим бир баттахан хуридокпус согонан кылгыс реклама кенеттен терсүү бүтүр ол келет жана бүтүр эми хуридокпут оно же онно токтолохо хамем демектер бүтүр дери бар якпут анан ити курдуга итилер кете эми бир ал орун кыржы курунна хити биги аспы саппаха билген кайдага ол тухунан келет темек бүтүр эми каянда кепсет якпут жөндөн икет отагыз тогон сетте ленкелер
Ustaz daydu Rusya'ya haras ekonomiske sanksiyaları bildirilerin tümü ger bihige xalaq putuğa qaydaq jayılaq buluğa iten notun bihe qaydaq jahan ixtaq putu bu manna toq sübe sorgu bari. Ol tuğunan bihige kapsital robot kündü görüşler bir bilen turur biligin bihige çöpçü manlık buluq taq put manlık bula bütken xoruy bilen turur soğa bulu ol gınan baran sübe bıhıtından bugün bihige kapsitir. Numoqqa tüdün iki tutağız tağuğun sette. Deyse reklama bir ixtiyatına kürüçü itti onu xoruydan kibiyak katı burduk sapaha arı. Burduk apağın biriki eti koron olur butunun respublik ordunun ortasından ağuhun künge diye hapas var. Hep ne hürün ne neti kanada ağuhun ağuhun künge. Ulat bu bu da halder dili üşüydü. Üşüydü. Üşü ortasından biriki kuttala hu kaçılan olur but doluru. Hep bu kas bitti cunga ağın görevi dedi. Opsay hapahı olur but ondan cunga tikserine. İnne tuti ustuklar bağlar hanga atılaha hanga. Hep burduk cinen Rusya beytiger onuhlla tura. Burduk hobotlara bağlar. Oldu bolda bilgin ite hınatta halttan, bir живой товарта halttan bilgin partiyanın atgruskatın tohtunu turallar. Onun ite transportun ustuklarda halttan, Timir Volga. Oldu bolda bihi inne lokutta mapıt Rusya but doları hatçer kıyıkta burdugunan çöpçü. Açıkçası detaylı görünce ipte bir hatalar havalı halen baran bebitin bebit kaçın kıştak bittiğinde. Oton bebit ispit Rusya hikar onu halen tavardırdı. Tolur kaçlar kıştak bitti abi. Yani. Barı körünlerge. Hüründen körünlerge ugrot da havalı ette bulun Rusya da hamıga. Bir doydu da hamıga respublikar bu takpa. Bir yine kolur tasıttan ozu ipte hem bir arı masalı da hem bir kiri durur bu. Mandan halı bu da çok. Otur Rusya mı oldular? Oluyor mu annem yekilendi mi? Olca horuk jmiğin re masırıtın onurgu ağaç partinin rutu kreynatın uğratılar. Onu da bilgin ete atına tüver Kazakistan'a köher ohidjallar. Etine min promptor kimi min sirkuhu kutta Rusya tahımgar baharınını alınıqta. Etçe bile imparpıt tuh jmiğ kene xulur masırıtın onurahınıgır toluru xatçılıtın atın qayısqalartan kilerge horunuğa. Atıcı arıgına tekrar ol tehince kim hakta aktarı bud bir hakkı duydu kustu bittin. Ola tekrar tipisiyet polladı. Atıcında törüyetel bak polla. Aslan turan bu sana tekrar kayasın ya hem mekanizma bast bir rehulüyen kelle. Bu gibi bir hukka bastık rehulüyen kelle. Ola beter çahınayga gönderen akta beti verdi. Terehinde akı yükkedin. Olan bollağına ağahon tehince bulantan tonnadan 6-10 bit tehince alı tüste. İti toh ütü tutun bulana. İti bir. İkihinen bollağına urukkut tüver rahatır nehelektirge kolubura arıyının oru masal sektör bağlar edi. Olunna zagatavitin interesli adı. Ol arıyının otturur, yünerge tölühür, onunla çahanetini tüptürgir. Onunla ol arıyının oğuk kovederin tüttürü bəlere xannas bühidine tölür edi. Ол билеген оқ болды. Ата билеген үші неше болды бадақты? Ол ғынан баран, ете, қытан, ете билеген бұл үлбәкке, үлбә үш сылға, үш үш сыл механизм, үш үш сылға, ете барыта оның болуға. Әйханға үлләндір механизм? Бір сылға қатынды, үйттен онына бір төбеттен арары бардағын. Онтан билеген, үйт обиома 6-12 тихінші алуат, үш сылға, онына загативител, чағ Çahnetten bir yüzü tutu mekanizmın o çatıvar bollağına iti produksiye var. O gambaran bir hedefet iti. Yüzünden kolubara Respublikanı birhen birhen, birhen bir, birhen iki birhen çahnetler kaçırın olur onlar diye. Onda o dönler bu bilgin suyuhut ığınların aktöbeti ve kaçırın olurlar. O gambaran etlerin, yüzlerin, baratın beylere tuhan olur onlar. Öpti. O da etinden yüzüne kaçırılan olur onlar. Birhen bir, birhen bir. Ondan ordugun zakatı bitirin oruqta. Eptenu barata bihege bidde sabı bırakan o oca arı bidde algı hoq bolla, üyte halıq bu bidde mağazınca hoq bolla yeti o mınnağın bula. Çok köy mınnağın. O büyüme onnu kulakandık tostorduk digenen kütçağı atağa tüspet ağa. Bu neyin? Kandık bana mağazınca varan körüne. Oluqta o produksiyonu atı tadırlan. Bilgin şöyle bir törenler ellerin aktar.
Vantasasızca prodüksiyon şerbek bulur. Teçe tek ayısı batın tuğunan salgı onu te onların tahara prodüksiyonları bu tuzlarından keler ne diyelim tek ayısı batın ministerin kıtta mebu usturiye kapsa tiyatbet. Aha, ol onunla bilgin ulanıp toktan oku onunla bu kreçiler bit itilere gari beynik türgen türgenin horidatlıq bisip. Onun bir yaka firgi taksa bit renkel bir kreçi bin kol buqqa. İstebet itiyo ki hemen alo. Alo, durabı, duru. Durabı, istebet. Bu индивидуальный предприниматель Попов Дмитрий Егорович Усалдан Тенерьеви. Там он такой газ вопрос тафы, мы не берем бага на вен тебе. Мы блин, сахар бурдук, гора она там, барата, симбир, оптовый дектат кутулукта, бео кантан духа гуруттана габаппы, оптовый дребер веке лектрында, да, мы главное. Блин, бейерин хатия кэкпы суак болонуру. Сахар бурдук суак дилля, он бейер кантан лабдей. Onun bir 10 ton lira bir tutuluk takı. Onu tuttular da biter. 10 ton sigana ödebe. Biz diyor onda hem bir optovaydır ol Çernosevsk köyü yanıla bir destekten alır. Onu kantan alır. Onluk. Eti yitin 10 ton etin bitti de. Etin bulduğuna bilgin bir daha mı memen buruk kısırından nakil olur. Onu bilgin sahar bu bulduk bu suak diyenler bir bilgin kilenen vardı. Hmm. Can mutlaka kilenen Bardı bu tatıyla. Söp. Söp. Bitti de. Tidin gen mi? Ne helyekke tidin gen. Onu bu bir vapurum bu kahan burduk sakar kenkiriyetine bar bulurayım masa rüyte gen. Abi işte oktavada bu hok. Söp maktalı renkli bir kere ha. Tanışınlam, öptüğü eti, ama horuk, kumuyuğun horuk öptüğü mağazinler bitirir, çoğlanca kuskaya. Ağıyağ bir ikke basitak kenergir, allara basitakı, eti ağıyağ künüste de haqır büt, çöpçü haqır, onunla burduk, ağıyağın turarıdı. Onun da eti, hangi partiyalar kalbittere, bu aspet ne deyle eti, ürbüller inilerigir, ürbüller kemineriger, orobunur yöspide, hangi boğunda kalbittere, hasta aptar. Onun için kayıtları var, ama yok için onlar bu manna betere Respublika ettiler bir kakikka dağını kayıtları var. Togo diye dikkene bile Arktika'a nifti produkta değildi duru bilgin, hürdeğil bak. Ol çoğlan ol hasta aptar, gelen turallar. Onun ama yok için bile produktuğu hasta aptarı olca bir kakikka aldığına ama yok için tupiklerine kildiren Toktodun turbutları, onun için suhal baharını operştab üretim tümü gör. Transın önce bu örebilirler kemleri gör, rahanlıklar kemleri gör, robun için hasta aptar burduk, onunla hakar kendine kalbittere. Onun için bir yolu künnayı ülenen, operatifini ülenen baharından bu hasta apt nümerin, bu bogun nümerin diyen, ite optovaydırıkta aspıt, bu nedeyle hakalınlıktan beğahengitten buraya polkağa hakar dağını burduk da bar bollı. Onun için kisi tite minu hanamır orunak diyanı bu. Kumu yok için hep. Kadar bu sıha kayıskanan üreli rubanitler kumu yok için bağlılar. Optovitetten gelen polka kadar obyomu baratınla neheller. Hep kuğuluna kilene. Otçak yemek kahanı Hukimler kahanı burada, ha elbek barış lahatanlar, barış kildiriydi. Olur diye hep kadar diye, erde atılasput tavardırın, hınatı bilgin çepçikiye turda diye, olur bagaya, gün bagaya. Onu kelimler horoğu banyatlar, ol hınatı lahalar, ondan hasın beylerin magahınları gar, ürdeten atılırlar. İşte komuyor hınsıya hamlanı bular, horoğu banyatlardan. Ну ты олыгин эти горох лохан торговый объектор бут илиге 3тен 3 килеттен багох инден эти билдерилери тахар буттары аспит неделе эти индик тон квантул конечно хеп те спекуляция спекуляндар хому югин билдилен баллар лохан торговый сеттер бу бата Ocağına bu eğitik kapitte bitki hep bitti ajetaş taharın adı tohuk diyen hep bitti orundan bulundak sarı. Onu bulundak. Barı kahanıkkan adı bittiğin üstehe isteye kahanın kibirler, olunla kelbi produksu biten kalır. Ocağını hene türden kalır diyen de. Sıpın öyle yakışıyor bu hitten bara durur. Onun panikalamayken adı. Ona da küçük seri de kemiger
İtinden spekülasyonu John'a bağlar ete. Oca bu bihigi John Norot obşistov bu bihigi könleri John atılahatçı John Dekhavulaji patribiyeteliler bulak bitti. Atılahatçı John hını üddeti üddehinigar kayar ettiğinden hem bir rüdak bulun hep de ağrı bile spros bar bulan kallak ete. Ata aşetaş bar bula bar bar. Barada bar bedetten bedetim bedette şim bir sitim dek bul. Şim bir sitim dek bul. Ol gınan barantan doyduğu prezidiyene doyduğu pravitestivata Region mut havayacıta ildarkana, barata kontrollanar, baratın hapasta akpıt, panikalaman diyen etelor doktoruna onu utarı baraturar mekana var, hoçu tamak polar olur. On, baratın ırağa rengalan kalır. Bu onunla ırsızlarga bu politika kelle. Kulubura karattan hağlanır bula. Bihi bu korat ihi garajı tastıyak. Bu tonun respublika tahmar taksi, on ton doydu tahmar taksi, on ton onu kulatta hınıgı cüsulatın kelin söpübüt. Ama bu koratlarla bakan eti tuhaftı, elbaki heyler. Ondan tıhirin olurur, John Sergey'in bir burdukların, sakarların, etlerin, kortopidlerin, ondan kıstıkka diyen kahanı bar bulaydı. Olur odur kattan tuhaf bu heyden. Yüges bu heyden var. Nasıl da bir tutuluktak var, eti hep kötü eti olur eti usaldan diye. Cukusketten çoğu sıtır urbaniyetler. Tumağınlar diye kadar, atı ergen urbaniyetlere. Kendiler beyler ulkan sıklattırgın huh. Kendiler kolubur nedirlenen atılığa üyermitler. O zaman istekten kelen atılığalar yenilerde bu antrenle rüyonlar cukusketten keler nite hangalas bolun, gorne bolun, nam bol ötte bolun. Onu komuyor yine nitnik bidilen köstüler bağlar. Onu tüm bihiye bu başta bu hıtına nemi bu uluz bağlıkların gittirilen bu Uluska ulili turar urbaniyetleri bir dilen taksamut hep tök otomanlık bir sihinleri diye kaldı. Hep tök partiyen atıla halları gır. Aptoboy ulihetleri urbaniyetleri gittemiyor ulihe bit. Kendileri sitemini bit. Kontrolur, kontrolur. Cevgenden bana ıstıraptır bulunma uşa vardı. Var, ıstıraptır bulunma uşa lak bir daha. Öteye olu kanı ıstırap sulmadı? İndividual ne pretpinmatilerge bir hende ince. Kolu bura sahar götletiler. Bir hindi önce. Onda hasın adın ki hikayeden burduğur devletin bulu. Olcu kinyak. Oca üstü bir hindi. Kaz bindi aska. Körünge. Kaz körün ayı ıstıraptık bütün söp. Kaz bırığın ür devleti onda kaz bırığın ür devletin hikayeden oldu. Bir ol zakupaşını sanatıdan nadbafkatın bu muğutur ürdüğün kespit de hukuk. Bir hindi oldu. Muğutur ürdü. O nadbafka bu sakalarından olsaya. Bu produktattan tutulukta. Aha. Tıhınca ağız yüzden takka nadbafka oluktan ondurur. Tuzsuz. Kas kas tabar ayı. Anı bunların kantan atla harı yiyen. Ece kolabra ette de bestiaktan, cokuz kayıttan ulabın yiyen. Ola da kini beytin oroyonundan, tas oroyonundan, sakaheritten ularga onunla atın nadbafka. Kolabra cokuzka her, çırnışırska bazı atın ulan atın tuakatılır bu onunla miyatın nadbafka, ondan sakaheritten killerergen emiyatın nadbafka diyen. Ekenlik üst kayıskanın aras aras nadbafkalar hani tavardırının emiyatın. Doğa dergen tavarı tahargamiye aras orus kut bulan. Çeyi tahabındu, burduğu tahabındu diyelik. Sep. Kuretçini ulan baramat içi tutuğu materyalı gelmeyi kirekbet. Mandan hal bak kuretçi bu tutuğu maska buldun. Onunla timirge meyit alır sep. Dere efirge tahardığı bir tutuğu ki hemen. Alo. Alo. Draba. Draba. Ehlen de. İstebit, istebit. Alo, ütüğü ki hemen. Tüğü ki hemen. Ütüğü ki hemen. Ulan durantayam. Dere bandan durantayam. Hangarın ise hay istebit. Mehane akpınan büyüğün künne akı. Öyteki tabban arayı dağını kayıt katın ulara tıyakta etim vallaha diye. Doğu diye. Başta kıtınan. Mehane yapınan iltimenci bu tarihte bağırından ötü hakkı. Mehane yapınan abaşı kalın yenişeni. Beye canı etin. Veşke terge. Tüye kayısı batıgar. Oktopi ünleriyinin. Tüye hirigar. Beye otta ohunun. Onun açı kalan vutun. Kavsan tarın otu. Otta kodoğu vutun ılığını yiyin. Beyni kayısını politika tıgar. Küçük turuhta hakikatte. O çatıvar John Bey'in karşısına politikada üyesken keler kandık tadı. Valla bir önce çetit onun keler ne diyeli ayıp setiyek bit. Keler ne diyeli ağa ministeri gitti. Körünler bu Allah'ına kandı bana balı hanyalarga. Kandı bana yürekan balı hanyalarga. Üçüye balı hanyalarga. Üyesken keler söktü. İyan ahiday. Söp mahtal. Valla bir önce çetit tuğuna bir kelim dilemek isteri bulandan robot. Minister keler onu kapsar. İçinde eten kibiyak kırayıp durgun hostu. Bu kayıskalarga bir hikayetten bu barara balığınınan ülene hağalatı diyen etersiye olur. Kolora altı sazıp iltümen
üç ağırı bulundu. Onunla kalıyak bilgiden bu min salayar siz kemitiyetim. Dikasi ministeristiyetin kıtta. Proyektistan'a kıtta tipi oprosta görülüler. Ona halkı görülüler. Bugün hasırda mi ilk tümen bir istiyatının kıtta Alexey İliş Eremeyev'tiğine Mekas'tan kellim. Halkı bu bebit ahınan yüklenen etine kaçınlığa onuran tahara cömmutugar terilteler bitigeyer olu heger çağınay kete kıyıllar gemi tuğuk kömenin uğrukka hübüy tuğuk çepçetiler bağlıları yönüne kanlı kayısqalarga boğumduğun uğrukka eti şiran uğruğu tutta sağla. Baratın emek efsetti. Bir kelim ne akıllı? Emek operatifine kamuhaya terillen salgı üleli yüvit hepti. Onunla übüleyen iyim baprostarlar emeğe Hakonlarga kilerimiz her gemi belenmiş. Etinle tümü kurduk diye hayatı batan tümü Türk kurduk diye ha. Üşüge övül bara baraturar olus üşüge urut onu körülü bedette övül össe de ulattın. Uhatın diye bitti. Diye huruk bitti. Diye huruk bu karaçı huruk. Onla össe bile tenk evim inne. Kolumura huruk kötüler bu altı sazıp ki kilerimiz öyle yapmıştan iki bu prohtor oralar diye ha. Ali. Bastakıtnam bollana übülehen bu diye hayatı tekrar üdüyor tahtı. İkihinen bollana bu kaççı aras hiddergen numanda toqtan qalbakka bu hatçı ülli hiddeki hedi yaqtaqki. Bu iki bu pro iki bu pro kenlerin behigi ildar qamut onna behigi bahardı bitiyan. Ülehen lappalatta bastan turan. İkihinen bollana 6 11 hene. Bolmoşe bu hitnen uluslarga barar bolla. Onun kamsağın sağa hağlanır. Onu biligin İkisten tötürüm bunların ki her bu sıha cehennem rahat değil Allah mehana var. Demin köyde yok mu bağramın bu? Televizyonu kadar açıldıktan tekrarsın halatı lihce cumutta tötürütün ne hepti behen ülülen kamsan mestiri ülülen teriyen lehliye kuluz bahutların kıtta tüm sen ülülen teriyi hangi halanın erer de bu köyce erer onunla teniye erer diye yaptım bağram. Onun köcüstek buluktak. Köcüstek. Beyvetin etinden yüdünen kaçıldığı, oğrodahından, kortopidan kaçıldığı, Kahan bağırar bar boluğa bastıkı tuğuk oturar, bopros oturar, onunla kıllı diye hanım. Hatta ol gündem baran içi hınatır düğürüger hem bir ol bir zavut yiyin. Bu da bugün sığına tuğunan kestet evi. Bu da o sığına tuğun devletin. Ta bar boluğa, o gündem bu hınatı üldüğü bulmağa düştü. Hayda. Onu anarda sığına sığına re devlet kestet. Sığınını tutu politikata varar devlet de. Barar. Respublikada öttüger, Rusya'da öttüger barar. Barbak bol batak. Sığınını tutu onunla sığınanı kontrollahan politikada var. Ondan iki sütünden ol sığınanı sığınağa eppettir, atılahar dokod, dokodu doluru üretemeye bara durar. Ol ata kanlık barar bu haka herinde Rusya'da loktuğu bu sığınır devlette kutlamakka, karatı kür devlette kutlamakka kendi ılar kıhtak buluktak. Önüçülü takı palatjeri sposobunay buluktak. Ol ihin iti bilgin bu kendi kemek iddedi. Ağız sastırıttan 16 sastırıdırı oğluğa, cengu, Dokotlara karavallarına emi arası köme. Etinlik köme olus elbette. Olus elbette. Hepte, kayıskata. İmbelitlerden sağlan elbette oğulaktırga, ülete oğulaktırga, kıra dokotlaktırga. Barı kategorinin oluk, kasım işçiliğinden kayıskanan elbette. Olata bu canlar, bu produktanı, bu tavarı ılar kıyıkların üsketiyen, dokotların üldetiyen. Eti politika halgı emi var ya diyanım. Sonra 100 kayıskan var. 100 kayıskan. Bu onların taharatçılar gökümeye var buluktak. Öpte uslu yeteri. O kurduk eti nolok öttünen de buldum. Onunla bu administratifine bariyer uç buluktak. Nüçülü tek kayıp. Onların taharatçı. Anırdas as veyil produksiyatın onların taharatçı bulu batak. Bihi bevit bu uluktoğ onların taharatçı. Aras kayısxanı. Eti eter pilomateriyal gır. Oğuzu pilomateriyal da buldum. Uluktarın bihi bastanın turan çöpşi diye takbit. Onun baharını bilgin kirin turar. Bu Hodoru Kamgelini'ye, İldirhan etiğitinden İltümen'e kiriye, Hukumbra'ya varlığa onu ol körülüye de hanımın, onu deputatlar uyuhtarı de hanımın, ete operasyonu sistemin alabılacağını, ısığına olurur, urbaniyatlarga bayıl bir bürgenle de tüherik kadın. Ete hamay alın kerdiye. Ete ısığımı... Oğuran taharatçı. Oğuran taharatçı bu da ısığın, onu nalga platiş, aranını oğurga ısığına. Olur olsun parahma yakındır da kiriler. Aras kayısı barata urbanitler baronla kirin tururlar. Hama alın kredi yer çöpçet yakadiyem. Bir bir hengi dokudunan olur olurga, onu dokud, rozhod arastan itir olurga biz bir hengi alın. Eti bir respublika bir zakonun barla. Eti zakonun nalogu politike. Aha, olumna kiriya eti kredi yer federalini hama kira.
kemiğe dolu tüherik kadın eti var. İkincinin bulana eti nalok ne imuşistu diye. Hep kadastro istuyum hattan aksılı tadın bu yıl gittin ki direkt evet. Onu tohtu bu tohtu da anımız bilir. İdini tohtu doğru diye. İti kaz bitti urbaniteri bu tak teritteni mi karıyor. Atacım aslında türde hani içinde kadar tane bir ol kendi kontrolünden duhayan duvanın ha orunu hoktu küdür diye. Tastan kelerin tokarı payı hava. Tüyü hava da. Beni ne kadar kıstak. Adam beyebi tam orun. Ata strateji material gazdarsa sana hokta var falan da bir kontrol var pe bir kemiyet. Konkurentler rınak falan ufastır faster görülür. O çok türde o beyebi tiger onu payı. Kerden. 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 Вообще бу дойду тагымгыр дахыл бах чипчити көрүнө урбанитерге чолан. Эми бир биргенге жерит жерде. Чолан айтыгы хайсыкы тирүлөр. А ону тагандан кийинлери эти страховой выплаталардан чопчу басколотулар. Аларда кийинли үлөхөти хулур программиги бу бете IT компания директору элбах программист эдер жону ту үлөхөттери Üler bulağına kendine hamnastahını gör, strahovu vüplatını tölayıp olur. Ana turan kendine bu IT spesialistki üleliyir, ülehetlerge, hürbe hette hastarıgar dılı, bu boyun tuğka bayanlı huluspattan emi boskoluğun kıhtahtır. Tü beylerin, bağların hanı. Atalata kendiler, içi IT egetten kirer nalog kıçır buladı, kaçı? Nalogları kıçır, oldu bulur. Mehanan röpteo baharını, tozakını, içi sanksiyalar kiriyektirtten, Bu bihi bu tuttan olur malbıt salbıt bu televizyondan dağını şitek bakitinler bit vespit qaqalaq tutuluğu hoq buluq taqtin. Onu iti bihi keler kenaski kulüne bit IT qaysqanın ölür John Serge küske kömə buluqta. Onu iti qaysqatın hayınları iti buharınılınanlar. Yeni mi hepkə yox bütün nədir? Bu короче нучилитер хеп оно нучилисен тут нучилитер мера у комитета по контролю цен дице совсем не законодательная база для контроля цен прикупщиков и кроме перечня продуктов взятого управлением Якутска тогда конкретно чем они занимаются вот что они могут предъявить магазинам есть противоречащие факты вот где есть спрос там и цена выше но в Якутии и так ясно что на масло и на мясо будет спрос без понятно без анкет и наблюдения то почему тогда невозможен контроль цен. То есть перечень тютюр эпидем курдук бие перечень уладнар бату кучтар бату ден предпринимательдер кытта теңге сөбелеген баһарнабыт. Бу холоро жокуска коракка вон истебитем жатай кабала хүлбет ос перечень кирер. То есть онда кеп бите бардын тоха контроль кылабыт. Аха, онтон эт үт ары кирби пала олым контрольга кирер. От тур тени бахнада. От тур терилерге сыны контролланар дуден. Эти хоту риген отлар. Со, онна конкурентный рынок. Эти чаны конкурент эна продукция аха үлере. Беги булланы аха государственные сыналары олуктур бут беришенде. Беги осенин рыночные отношения ки дак битче. Болгон эки жылдан да. Ол онтон ба. Ол онтон ба. Рынок сыгынныгыда онны перешенге бар эре өңгө товарга эре государство сыгынылыктур. Атыңдын авылланы уже жондор бәлдер сыгынылын бухар алды. Ол билген сабылдыпдан себестен этеше түгүл катылган эте. Жеме көрүлөн ада. Агаттан барда сыгына барда агаттан алыктур. Госдумага эти билет тоону сыларга бу бүтүн күрдү деген эте. Эти кадылар кийдилер. Bir etevin diye, tohumunu sultan kahin sana çapça evden kahin istiyip bitti. Bok patta. Nara düdürer, nara onu tendi bitti. Benzimi sana da tohumun sulga bacak kapıya ketedi, kapıya ketedi. Bilim bollana altı on sokuyor bollaydı. Nara yuha baratırır. On dolar onunla yevra erilli bitti. Nara onun sigenin mit onluk düdüdüne tevkti. Ya
bilgin sübe kurdu getiye karabet turgenlik çaya ayakta tılından tuğ tuğu sübe liyip diyeceğim tübe. O birime bize nerir? Tur banyetlerge sınını üretmen diye etiyakmin bağırı. Aha, ne basın olanda. Onur banyetler tuğ tiyip diye. Emin ur banyetlerge etiyem ete hep tuğ kümünün tuttuğun. Beyağıt etiyler giden hem bir killere turun. Bu pırştabdı buharında bir ministerstva çoğulan etiyler giden ete turun. Onunla bar derilerinden tektik tuttun. Yeş kaççı da buldun, bu nolog da buldun. Anı turan hangi subsidiye kuruyok büt. Ete subsidiyelerinden tuğuk bar kömenin hudarısı tuttun, toları tuttuğu kanada. Otan ol kömeni ılbıt urbaniyet, kolore sanatın ürdetimen mühüplahen etekne supla bıhana nahar de pekin dekhine bulodihigi. Pırtınlatıstıva. Otan ol mihana bar urbaniyet beytin hubahattan tutulukta, bastadan turan. Ama diğinden urbanitleri, predpriniyatilleri baraların hıyananı ne basın olmanı ürdeteler olur, John Kuduk, Hana Mekhanane. Naha çoğu eddik, Allah çeyhin eddik, John Tuhu gör ölüleyler olur, ügüstere denedik. O eti, kanlara etindik spekulasiye diye mahattın bu hetemindi. Bir emet taksan kallığına, baraların sana bırakan diye, buru iddiağın barar kurduk. Onluk bol batak. Bir hücum bu da oluşçu, etemindi ol, tıhınçadan urbanit var. Ол 200 ярак олорун сүйкий деген. Кыравлы 200 сүйде. Дото простой олуктак жонго бир туу келип тийет, лар жонго ахедин олуктак туру сүйлеп дий. Кандай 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 дий. Офсет позиция олус токти кайды. Олус диксиндер нада ток дегенди бастырып туру. Онна бири жакын баран офсенен багаһаңынан олорон битти бит. Олук атын тамга келип кирди. Onu yok bütün de. İtiraf bittikte hâlâ. Dukovun aspetikte hâlâ. Tok var, ahir aspetiyet diye var. Arka da yudutta da kaslandı bu da var. Onu yok bütün de. Barıta beybit gene buluktak. Sep. Allah şey diyeyim Allah kırdık. Barıtın beybitten tuluktak boların umlu muhkan. Geçeke hene bu arabın. Görsek hadi. Güzel.